Nyob zoo cov phooj cov ywg na. Nej ntawm nej niag dab tsi a? Nej nploos los? Tag kis no ces tus tij laug yos lawv ib tug nploos los muab ua noj ces peb tuaj ntawm nkawd na. Phooj ywg noj nqaij nploos, zaum no ces kuv nyuam qhuav pom thawj zaug no xwb rau qhov tias pom pom tiam sis mas pom tsaug, pom nploos. Dob laib tag ces coj los tseev, coj los ntxuav ua noj tsaug. Noj nqaij nploos. Koj mus tom tsev koj hu no twb tsis muaj nyiaj. Phooj ywg, nrog peb noj nqaij nploos. Hais mas yeej tsis mob li. Tsis ntseeg chob yog. Twb paub tias tsis ntseeg chob no txhob niam rau kiag os. Ntswb dej. Ntswb dej, koj puas paub ntswb? Nqaij nploos tseev tau ces, tseev tau ces Koj tsis npaj diav noj ntag. Kuv tus tub thej. Muab ib qho coj los ci, ci cov tawv thiab ci ob daim tawv noj na cov phooj ywg na. Noj nqaij nploos zaum no. No ces noj nqaij nploos tsis tau noj dua li os. Tsis tau noj dua ib zaug li. Zaum no ces thawj npag xwb. Kuv no hauv kuv lub neej thawj npag zaum no. Ntxim qab tshaj plaws li. Noj no tsis tau noj ib zaug li, noj zaum no ces thawj zaug yuav noj xwb na. Tag kis no ces tij laug ho mus yos tau ib tug nploos los ces hais kom peb sawv daws tuaj ces peb tuaj peb leeg. Nkawd kuj tseem nyob lub tsev me me li no thiab xwb os cov phooj ywg. Ci laib ntxim qab tshaj plaws. Noj nqaij nploos no, noj tawv nploos na no. No ho tua laib tug nploos los peb noj tawv nploos na. Tau 20-30 xyoo no tsis tau noj, nag hmo tua laib tug los peb noj ua ke na. Noj nqaij nploos, noj tawv nploos na. Noj tawv. Los. Niam txiv muaj plaub. Khaws saum no cov phooj ywg na. Cov no yog tawv nploos ci na. Kaub nqaij, lauj kaub nqaij nploos. Ib lauj kaub iab, ib lauj kaub nqaij nploos iab. Tseem noj qhov cub npau rau nram. Lauj kaub nqaij nploos ib tag kis no. Ntxim qab tshaj plaws cov phooj ywg na. Tam sim no ces twb npau npau ces peb yuav tau los noj. Tsis noj nej cov qab ntawm nej. Cov qhua puas nyiam? Yog tias tsis nyiam no ces kuv tseem noj koj li no. Tej kwv tij, ua li hais os, nim no qab ces peb noj na, qhov qaub los ces peb nyiam, peb yeej nyiam tau tus nus. Muaj dab tsi los zoo siab. Peb noj nqaij nploos. Kuv mas kuv yeej xav tias peb lub teb chaws no yeej tsis muaj ib tug nploos no, neb ho mus laib. Zoo siab. Dab tsi me me xwb ces noj los zoo xwb cov phooj ywg. Tam sim no ces peb kuj yuav noj tshais lawm thiab peb kuj noj tshais thiab tab sis mas peb nkawd lub tsev me me xwb ces peb noj nraum zoov xwb. Nej txhob xav cas na. Raug kuv ces kuv ces tuaj ces nco qab ntawd zoo siab tshaj cas. Tus thaij tus haus ntej. Yog los yus haus ntej na. Phob hu kom nws hnov nws twb xauj xauj koj. Koj niag poj paj ces kuv tias tua tua quav rau lawv noj mas noj dab laug mas twb tsis nyob koj ces. Ob rooj liam rooj no rau txiv neej. Nyob li peb xab maim thaum dab laug mas thaum dab laug vam dab yog li peb cov no tau mus yos hav zoov ua a xij, yog lawv ib tug no ces lawv txog cov pa yom, cov muag lawm no yom. Thaum ub peb ob peb xeem mas ib lus saib yim qhav no yom ces lawv ntau xeem no, ib peb tus twb no peb muag. Tsis noj kuv mam los. Nim no ces muaj chaw mus ces peb noj, ces noj. Noj, los tom no phob muaj rau koj noj, phob twb muaj tau ib lub nuj nqis tom no. Rau no rau poj niam. Noj tim xav kiag koj. Nqa peeb no los rau tij noj rau peeb no. Nrog peb noj, nkawd nyuam qhuav los nyob xwb ces tseem tsis tau muaj tsi, tseem txom nyem xwb ces tsev me me xwb ces rau nraum zoov xwb. Tsis noj, noj mam los ntag. Rooj nkaus sis mas tsev me me xwb ces kuj yog nraum zoov xwb na. Tag kis no ces peb tuaj ntawm niam tij nkawd na, nkawd kuj yog hais tias tij laug Pais muab tau ib tug nas los noj ces tag kis no peb cov niam txiv tub kuj yog phauj thiab yawg laus lawm thiab, peb ob peb leeg nkaus na, los nrog peb noj ua ke os, noj quav, noj nqaij nploos. Tus niam tij yog tus no, tus niam tij yog tus no, tus niam tij yog tus nyuam qhuav los zaum kiag no ces no nws twb ho tsis tab seeb thiab, twb ho yuav los nyob thiab na. Tseem txom txom nyem tas zog xwb. Tus me me, tus me ab me me ntawd nws ntxawm tus no ntxawm pem teb ces muab cia los. Twb nqa lub no mus xwb, aib tej noob twb tsis haum. Tab sis zoo tib qho tias peb phaj dhau na, koj yuav faib ib thaj teb ces los peb muab du du lawm. Lawv tsis zoo has pos li peb. Nrog peb noj nqaij nploos ua ke na. Tam sim no ces los nyob hlob luaj no tsis tau pom dua ib tug, tau pom dua ib zaug thiab tsis tau noj dua li. Ntawm no ces thawj zaug noj xwb. Nkawd los nyob nkawd ces kuv niam nkawd tsis kam tuaj tom no ces peb coob coob ces peb tuaj. Yus nyuam qhuav los yus lub neej xwb ces txom nyem tas zog li os, nyob nraum zoov xwb. Nej txhob xav li cas vim rau qhov tias nyuam qhuav los ua neej xwb ces tseem txom txom nyem kawg li ces no tau ib qho qab los noj los tsis tau muaj tsev rau sawv daws nyob li, tseem nyob nraum zoov pom pom hnub li nej pom no xwb na. Peb tseem nyob saum cov hav coob plaws li os. Phooj ywg, tam sim no ces peb kuj yuav noj mov tiav zom zaws thiab. Kuj yuav noj mov tiav zom zaws li no na. Li no ces coj nej los nrog peb ua nqaij nploos noj li no xwb na cov phooj ywg sawv daws, tsoom saib sawv daws. Txawm ua tau qhov twg tsis rau siab los thov zam txim na. Hnub no coj nej los nrog peb ua nqaij nploos noj li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua na.